Ekkán steitor Rohingya Musolman ókkolor historire saite saile bicí óti bicí dure, Rohingya Musolman ókkolor itihasore saite saile bicí óti bicí lamba. Bangladecor sorkaror furafur kucíc Rohingya Musolman ókkolore Bangladecor Rohingya rifuzi kemfottú nizor decót wafes dibar. Bangladecor zibá niki Chief Advisor Doktor Muhammod Yunus asé, ibár sófor China and Malaysia, Bormar zendún niki asé, ítarar plan bicí óti bicí dure. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó zati bái boinain? Acá gorí onora ze durot asó, hé durot bála asó buli. Alhamdulillah, mui yó bála asóm, onorar dua borokote. Hás gorí aijja onorar muúntu kessú Rohingya koumor de héndilla Bangladecor sorkaror ar zendún niki Bangladec sorkare nizor decór mazé wafes dibolla Bangladecor Rohingya rifuzi kemfottú Rohingyare híbar babote ítara ki gorédde, mani kucíc gorédde, yiánor babote de. Ar zendún niki WFP asé, World Food Program, zibá niki háiddo de, ibáye yar age thiañ homai félaille híbare abar thiañ barai diyé de, inor babote de. Ar zendún niki Arkan steitor mazé asé, Mog bagi, ítarar babote. Ar zendún niki Aikkafuar IDP kemfor mazé Rohingya Musolman ókkol asé, ítarar babote de. Ar zendún niki Lafu Sekor mazé Rohingya Musolman ókkol IDP kemfor mazé asé, ítarar babote kessú hóbor loi házir óiyum. Hás gorí acá gorí aijjar hóbor ibá lamba óileyo onora fura saiban, ar saiyóre video share matti no faraiban. Hás gorí aijjar din tarík óilde 28 tarík, 3 mac, 2025. Acá gorír onora hóborore diyan dóriore fúniyon buli. Foóila sátor mazé añára saiyum de, zendán niki Bangladec asé, Rohingya rifuzi ziín asé Bangladecor mazé, iínore wafes nizor decór mazé dibolla buliyóre zibá niki Bangladecor Chief Advisor Doktor Muhammod Yunus asé, ibáye dassé 4 dinolla buliyóre China de Malaysia sófor goijjé. Ar híbar mazé sóforottú aijjó wafes Doktor Muhammod Yunus hoóde ibá no aiyé. Ar híbaye fúañti fúañti hoiyé de zibá niki ASEAN-or miting asé, ibár mazé Malaysiar zibá niki ASEAN-or hon uggwá asé, Malaysiar raza, ibár loi de ar zibá niki China-r raza asé Xi Jinping, ibár loiyóre boithókor mazé hotábattára hoibó hoiyé de hénnan zana giyé. Yar fore zibá niki Bangladecor Chief Advisor Doktor Muhammod Yunus asé, híbaye becá becí mehénnot ókkol gorér ar Bormar mazé wafes asé Rohingya Musolman ókkolore dibolla buliyóre. Ar zibá niki mehénnot gorér ibá kessú kessú maincé hoitó sádde, hás gorí zibá niki Arkan steitor mazé Mog bagi terrorist asé, ibá loiyóre tará milamici óiyore ar hotábattára hoiyóre Rohingya Musolman ókkolore wafes Bormar mazé dibolla sar hoódde hénnan zana giyé. Ar fúañti fúañti zibá niki Doktor Muhammod Yunus asé, ibáye zibá niki UN-or Secretary General Antonio Guterres asé, ibár loi de hotábattára hoiyóre, ar zendún niki duniyar NGO, INGO asé, ítarar loi ar super V2 dec ókkol asé, iín loiyóre, ar héndilla ASEAN-or ziín niki dec ASEAN-or bútore goillá asé, iín loi de ibáye hotábattára hoiyóre héndilla discussion ókkol goríyore Rohingya Musolman ókkolore Arkan state zendán asé, Bormar mazé híyanor mazé zendún niki Mog bagi terrorist ókkol asé, ítarar átor mazé dito sar hoódde hénnan zana giyé. Kintu terrorist zibá asé Mog bagi, ibá honó sorkar no, ibár átor mazé añára zodi zai de gile honó halotor mazé añára Rohingya Musolman ókkole cánti faiyum de hénnan zana no zar, buzá no zar. Ar zana niki hás gorí Rohingya rifuzi ókkol asó, ítara nizor motabek nize maniyóre ar nizore nize sinta goríyore onora honó ekkán decision loiyóre, fáisala loiyóre onorar motabek onora toiyari óiyore zaiban buli acá gorír. Ossú zodi añára nizore nize báfi sinti no saiyóre zodi añára zaibolla zodi toiyari ói de gile añára Mog bagi terrorist zibá asé, ibá honó sorkar no, ibáye zodi abar zulum sita goré de gile, ar híbaye zodi nirjaton héndilla zodi mara dóra héndilla zodi Mog bagi terrorist zibá asé, ibáye zodi genocide goré de gile, ar bar añára Bangladecor mazé aibolla cúzuk no faiyum de híyano nizore nizottú buzón sa. Ar dassé ziín niki Mog bagi terrorist asé, ítara honó sorkar no, ítara zodi zulum goré de gile honó dece honó ekkán international level or mazé loiyóre cásti di faribó de héndilla dahá no zar. Yar fore zendún niki Mog Mog bagi ókkol asé, Mog bagi ennúne de asé, zendilla niki Mondu, Butidong, Ratidong, héndilla Bormar zendilla niki Arkan State asé, agura zibá lorai goijjé, lorai gorónor fore zendilla niki Rohingya Musolman ókkol Aikkabar IDP kempot asé, hítarareyó din for din Mog bagi ATSR or member ókkole target gorédde héndilla dahá zar. Yar fore zendilla niki Mondu Butidongottú manúic ókkol loizeré Laufukun sekkéng asé, yiánor mazé zendilla manúic loizaijjé, itará de asé Idor moka loiyóre nizor górot nize aibolla bóliyóre zendilla niki Mog bagi ATSR or member ókkol asé, itarare tará ki goijjé, aros goijjé, héndilla request ókkol goijjé, lastor mazé Mog bagi ATSR or torfóttu itarare nizor zagar mazé nizore wafes zai dibo bóliyóre ekkán hotá hoil. Yar fore ehón foijjonto itará zendilla niki Mog bagi ATSR member ókkol asé, itará de asé ki goittó no de, itarare nizor zagar mazé wafes zaito no de. Ar zaito no donor foreyó itará zehón fusár goijjé, aijjó ottú order no aiyé, héen hoiyóre ejazot no de, héen hoiyóre juab diyé hoódde héennan zana giyé. Yar fore zendilla niki Rohingya refugee ókkol Bangladecor mazé asé, Rohingya refugee ókkolor háiddo ókkol homai bóli hoiyóre 6 dollar thiañ dibo bóli hoiyóre zibá niki hotá tará hoil, híba de asé ehón ki óigiyoi, changing óigiyoi, ehón changing ónor fore next April zibá niki month aibó de mac, ibár mazé óde óde agor mutabek 12 dollar dibo bóli hoiyóre zibá niki WFP asé, WFP ttu confirm goijjé de héennan dahá zar. Yar fore zendilla niki Rohingya Musolman ókkol hás gorí Bangladecor Rohingya refugee kempot asé, itarar babote kessú olfo solfo hotá hoitó onorare kiyólla hoiséle, onora zendilla niki Bangladecor Rohingya refugee kempor mazé asó, onora cúde háiddo háibolla bóliyóre zendilla niki háiddo homi giyói, héndilla thiañ foicá homi giyói, yiánolla bóliyóre ze foriman onora mehénnot ókkol goijjó ar onora kucíc ókkol goijjó, héndilla zudi onora nizor decor mazé nizor hók loi zaibolla zudi kucíc goittá bóliyóre onora yíattúna kamiyab óita de héennan dahá zar. Kiyólla hoiséle, añáráre zendilla niki Rohingya refugee ókkol asé, itarare zeto háiddo dibo dóggoi, zeto giya dibo dóggoi, nizor decót dóil honóttu ói no faribó. Añára terfal sáinor mazé duwá háiddolla bóliyóre endilla mehénnot gorír, héndilla zudi añára nizor decór mazé zaibolla de, nizor decór hók loibolla mehénnot goittám bóli, añárar hók añára yar agottúna yar age faitam bóli añára buzír. Yar fore zendilla niki hás goríyóre ki asé, Mog ókkol asé, itarar itihásore hoçé sairé de, ar zendilla niki Rohingya ókkolor itihás yar age guzori giyói, héndilla situation ókkol guzori giyói, iínor hoiséle beci óite beci lamba. Ehón zendilla niki Mog bagi e ókkole de asé, añára Rohingya refugee ókkolore loi zaibolla bóliyóre sutti gorér hoódde héennan de asé, honóttu ói no fare. Kiyólla hoiséle Mog bagi e hoóde hín de asé, yá lóti añára zulum gorédde no, beci dure lóti zulum gorér. Háille binná zendilla niki 2009 asé, 2009 mazé Mog bagi e bóli hé nam diyé de hásá, kintu yar age 1942 dóra ítara de asé Mog Borma mili miliyóre añára Rohingya Musolman ókkolore genocide gorí aiyédde beci beci duri ór. Onora dekíban yiántu zendilla niki hás gorí 969 Mog asé, itaradde iín 2012 salor futuya, 2012 salor mazé hondilla gorí Rohingya Musolman ókkol gór bari ókkol zalai diyé, ar Bormar zendilla niki neja ókkol asé, iín lóti miliyóre zaiyóre Mog bagi de, héndilla Mog bagir e terrorist iín de ar 969 Mog asé, iíne Rohingya Musolman ókkol gór bari zalai diyóre, ar Rohingya zendilla asé, aikkabottú iínore IDP banai félaiyé, héette sóbi onora soón. Ar Mog hoóde híine endilla plan gorédde, ze planor zoriya honéke ótodde no fa, héndilla plan goríyóre hás gorí Rohingya Musolman ókkol ziín asé, iínore ottesar gorónodde, ar de asé nizor decóttu oinno decór mazé bair gorí don, ar de asé Rohingya Musolman ókkolore nizor hókottú marum gorónde, ennan de asé zendilla niki Mog ókkol asé, hás gorí iínor main moksód óilde ennan. Ar zendilla niki hás gorí Rohingya Musolman ókkol zaibolla bóli toiyar ór, iín de asé onettára zam maribolla toiyar ódde héndilla dahá zar. Kiyólla hoiséle zendilla niki Mog ókkol asé, Mog iíne de asé héndilla 1942or mazé, héndilla 78t, héndilla 2012 sal, 2016, 17, 2024, 25, aijjó foijjonto de asé Rohingya Musolman ziín asé, híinore zulum sita de asé gorá aijjó bondo no goré, zendilla niki Mog asé iíne de asé. Ar zendilla niki Mog Hok Bagi e terroristor member ókkol asé, hítara honó hálotor mazé enán nogoríbo de, honó asóle zendilla Rohingya Musolman ókkol asé, ítarare nizor decót táde nizor hókdar adase tará zendilla dhéntu akkuare wala héndilla Rohingya Musolman ó e decór dhéntu akkuare wala héen gorí ítara mani loibo de héndilla dahá no zar. Ítara zodi mani loito, ítarattú zodi mossús táito Rohingya Musolmanor fúañti táibolla de ar Rohingya Musolmanor lákken goríbolla de mossús héndilla moncá ókkol táito, ítara Rohingya Musolmanore endilla gorí nirjaton ókkol héndilla zulum sita ókkol gorí no faitto. Ar Rohingya Musolman ókkolor zendilla niki háli gór ókkol asé, iínor mazé zaiyóre hítara ottasar goríre héndilla Rohingya Musolman ókkolor gór ókkol fúrai di no faitto. Ar hítara zendilla niki Rohingya Musolman ókkolor gór ókkol zalai di féler, endilla Rohingya Musolman abar zaiyóre zaga iínor mazé tái no faron héndilla mossús loiyóre zendilla niki 969 Mog asé iín loi, zibá niki Mogor ULA party asé ibá, ar uggúa zibá niki Mogor de asé AA asé, ibá de miliyóre fúañti fúañti ar TNLA, MDA, iínor de sairgúa fañssúa ítara guruf ókkol milai loiyóre ar Rohingya Musolmanor ziín niki gór ókkol asé iínore zalai di de. Ar Rohingya Musolman ókkolor túra mura zendilla niki estemal goré de sis bis asé góror iín foijjonto ítara lutfat goríyóre héndilla bisi kini félar hoódde héndilla hóbor faa zar. Ar zendilla niki Rohingya Musolman ókkolor boro boro beṭi ókkol héndilla gór ókkol asé iínore tará kobza goríyóre gañthi mari táikke hoódde héndilla yó dahá zar. Ar de asé zendilla niki Rohingya Musolman ókkol zendilla asé iínore fura duniyar mazé futbol moton futbol banai de héndilla dahá zar. Kiyólla hoóile aijja zodi zendilla niki Mog AA terrorist ókkole hórkot ókkol gorér, e hórkot iín zodi Rohingya Musolman ókkol zendilla asé iíne de goríto aijja fura duniyar mazé loizaiyóre Rohingya Musolman hoóde híinore bezzoti de zilloti goittó de héndilla dahá zar. Kiyólla hoóile aijja Mog Bagi AA terrorist zendilla asé iíne Rohingya Musolman ókkolore koum hótom karwai gorédde de honó international ottu honó duniyattú matedde héndilla bicí hom dahá zar. Ar de asé zendilla niki Rohingya Musolman ókkol asé, ítara zodi nizor hókolla de nizor right olla tíya de gile honó hálotor mazé honó dece ítara bordac gorí no fare de héndilla dahá zar. Hás gorí Rohingya Musolman ókkol zodi nizor hók nizor loibolla zodi tíya de gile fura duniyar bútottu héndilla fáçiyóre manúic ókkol neeli aiyé Rohingya Musolmanor fisali foribolla buliyóre. Hás gorí zendilla niki AA terrorist Mog Bagi ókkol asé, ítara endilla zulum gorédde, war crime ókkol gorédde, héndilla genocide or article ókkol, genocide or héndilla lákana ókkol, héndilla symptom ókkol ítara estemal gorédde, héndilla zendilla niki criminal activity ókkol ítara gorédde de honó Mog Bagi AA terrorist hoóde híinore honó hálotor mazé honíkka hóraf dhái hoódde dahá no zar. Ar Rohingya Musolman ókkol zendilla niki hás gorí nizor hókolla buli nizor loçer, ei dinore de asé hás gorí Rohingya Musolmanor bútottu óde óde Rohingya Musolmane yó Akken Fasumma Sohomare dhálibolla saádde héndilla yó dahá zar. Yar fore zendilla niki Mog Bagi AA terrorist or hemayot gorédde Musolman ókkol asé, Rohingya Musolman, ennún de asé foila fottóm ek lombor Mog de hénnan dahá zar. Kiyólla hoóile zendilla niki 45 right ore afil giya report goijjó héndilla, Rohingya Musolman ókkol de asé hóraf Musolmanor dhái ítara de asé endilla goijjé héen goiyóre zará niki report ókkol goijjó. Ek lombor terrorist óilde zará niki report goijjé 45 right ore, ítara kiyólla hoóile zibá niki NUG asé, NUG r zini minister ókkol asé, íin óilde ek lombor terrorist, ítara de asé ek lombor genocide or bútore, goróyar bútore genocider kiyólla hoóile zibá niki NLD r party accíl, hé ottór mazé hókumot accíl de ítara. Ze ottór mazé añára Rohingya Musolman ókkole genocide goijjé, hé ottór mazé accíl de NLD r hókumot. Ehón de asé ziín niki NUG mazé asé, híin óilde NLD r manúic. Tará ek lombor genocide goré, ek lombor genocide, dui lombor genocide óilde Bormar Min Aung Hlaing, ek lombor foila first taráre ICC de ICC loi za foitto de, zendilla niki ehón NUG r minister ókkol asé, iínore, yar fore Min Aung Hlaing ore, yar fore zendilla niki Mog Bagi AA terrorist or Htwe Min Aung tará asé, ítarare zendilla niki ICC, ICJ, International Criminal Court de, International Court of Justice ziín asé, iínor mazé loi zon accíl de hítarare. Onora buzí faijjón buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr, añárar hóbor soiya, fúniya, like, comment, share goríya. Onora beggún loi tehe dilor sáte cúkuriya. Onorattú endilla interesting hóbor ókkol faite mone óile onora añárar fúañti tákiban. Hossúde añárar YouTube channel ot notun óile YouTube channel ot subscribe gorí rakíban. Facebook page ot notun óile Facebook page ore follow goittó no furaiban. Aijjar hóbor óilde eddúr, onorattú endilla interesting hóbor ókkol faite mone óile onora añárar face darai tákiban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.